Kristo amine ngage abang buru ani barme tunglung. Atuk yachuk Isoram koi japak dane, hoge malangam Jai Jisu. Hoge sulu alu, ngu soge Diobar alu Sunday alu ge derbu pota lo, hogu chingse tegap se dopa ham ngu nulam enchang guje kam, bingtam dugu be haine. Hogu be soge Sunday alu ge atuk cho porinam sisi ngulge Daniel kitab loge ngul pori terin. Ngulge Daniel chapter 12 verses 1 to 3 godabe. Sulu alu ge chapter 12 of Daniel kitab loge migi atu ge yupma manam, hoge atu ge nikri kanam, sam ngul pori terin. Soge Daniel ge kaname, atu ge yupma lo kaname, alu lugulo, ai, alu lugulo, hogoin be ngulge Ishwar ge lapang hati gube, sinam kokngam ngulge niaku watange, hogoin de doterin, hoge kokngam, hogoin be mangjang buni atae doterin, ho barek sam migi atu ge nikri kanam atu ge yuma lo, kapapan. Hogu be Daniel ge kitab loge, kaname, au gumtang koi bu, aku Michael amine, haterin hala. Ishwar ge sipai koi bu ngulam atar saka jidugube. Ngulam atar saka jidugube haterin. Hoge mangjang tula malangam terap muterin. Mangjang tula sibu ata. Mangjang tula sinya bu ata nge alu lugulo soge Michael ge aming loge, migi atar loge, migi atu ge sakanam loge, ngulam terap muterin Ishwar. Hoge, migi kitab lo, aming dobu atange, nerva sangguam narak terin. Hoge, hariang gam lo, Book of Life. Ngul malangge soge, gangda gangta, gangte niaku malange alu logulo, siname ngul malange siterin. He mabdi, Ishwar Jisu Kristo, migi atu ge derek bu yajalam, mangjang tula, sinya bu atange, mige kitab lo aminge literin hala. Hoge kokngam, kitab loge aming donya bu atange, soge koi bu agum tange, Michael e mige miam sinam loge terap muterin. Ishwar ge mangjang name chingbu ata nge takar ain be hungmu terin. Ai, ngulge soge Daniel kitab loge, hogoin be lepane, kokngam. Ngul malange chingdu, ngulge nite yachok jekam, hima yachok jekam, koi bu jekam, anyo yachok bu jekam, ngul bangpange, niga jekam, nime jekam, sabu jekam, sane jekam, hoge ngul malange alu lugulo siterin. He mabdi, soge Daniel kitab loge linam sisi, sinam kokngam hogoin doterin. Alu lugulo, jaise ki ngulge au lapang hati tolo, hogoin be ngule angchin yu terin, hogoin be ngule doterin, ngulge yajal sam hogoin be doterin. Hoge bingbak alu ham so, alu am ngul hogoin be doterin. Hogu be ngulge soge eternal life. Au lapang hati, ngulge fullness of life sisi. Ngulge sulu alu Daniel kitab loge kaname, koi bu ni aku hamu terin, augum tang ni aku hamu terin, mangjang bu ni atange, terap mu terin, nerva sangguam narak mu terin, hoge, sanggu ge kitab loge, aminge dobu atange, sorgo tolo doniu terin. Hala, sulu alu ngulge, Ishwar ge mangnamam, ngul malange, chingdugu be, kadugu be, hinggap tula, kagap tula, dodugu be, Daniel kitab lo ngulam bingpadu. Hoge aindin porinam sisi, ngulge Hebrews ge pota lo ngul poriterin. Hebrews chapter 10 verse 11 loge. Soge Hebrews kitab loge kaname, ngulge niup atange, alu lokiam, puja, anu lokiam dan, anu lokiam prarthana, anu lokiam hum jinam, anu lokiam hogu hogu lo malge riku angku lo ridu. Especially ngulge Mass, ngulge Eucharist, ngulge sacrifice, dan jinam kurban manam. He mapdi keje katu, ngulge nyup atange atu gube rimadu, he mapdi ni malangge pap gube. Pap loge ngulam riang mudugube, ngulam nerva sangbam narak mudugube, ngul malang gube, soge sacrifice manamam, kurban manamam, hoge offering Mass manamam, puja so namam sodu. He mapdi sulu alu ngule asak loka aname ngulge Jisu Kristo, Isor ge ku, atue chingpa, ngudi Isor ge ku hala. He mapdi, ngulge ni asa gube, gangda gangtai niaku malang gube, atu gube rimasu he mapdi, ngul malang gube. Atu ge life ham, atu ge sanggu ham, jihapan, atu ge uikam, atu ge ungneam, katampan, ngulam riang dugube. Ho gube, Isore miam pak laila, anya mangpa laila, atu ge lakbik lo domupan. Isore atu ge Jisu Kristo atu ge kuam, hedigu anya jakbe rinamam kapat lail. Kapat la, miam koi jakbe, atare bakmupan, hoge atu ge lakbik lo domupan. Hoge be Jisu Kristo loge, ngulam, derek jabe domu paku Isore. Hogube Isor ge ania name ngul lega be dopakun. Hogube Isor lege lo donia bue, Jisu aming lo donia bue, niam kam kioma jinyu terin. Hoge niam kioma jiki tak bua tange, male pap loge riang terin. Hogube sulu alu soge aindin porinam loge, ngulam kioma jinamam Jisu Kristo loge ngulam chingmu pa Abu Isor. Hoge om din porinam ngulge gospel tugung pui. Mark kitab loge chapter 13 verses 24 loge 32 godabe. Ngul malange derek bu Mass ririni. Ngul malange lekin jakbe ngul gyodu. Jisu Kristo e sipakun, Jisu Kristo e sinam loge terapakun, hoge Jisu Kristo e alu logulo hakar terin. Christ has died, Christ has risen, Christ will come again. Derebu Mark kitab loge kaname, jaktang jakbe alu lugulo leinden gube Jisu Kristo hakar terin. Second coming of Jesus Christ. Jaktang jakbe, he mapdi keje katu. Ngulge sulu alu Jisu Kristo hogoin beching terin. Hogoin beching pene, Jisu Kristo e alu lugulo leindup hakar terin hala. Sulu alu ngulge derebu bota loge Mark chapter 13 verses 24 loge 27 godabe pori niatus. He mapdi ho pingko alu ho hinter kani riho doni e kane terin hoge polu e hungkuram. Hoge takkere nyodo autlo hunglu terin hoge chenya donia autlo ge ater malange hekterin. Ho alu ho nul e nia niga ku e ator koi bu hoge huto hingpu legabe hapam loge ipuk namam kapa terin. Ho alu ho me e augum tengam kanam laila mige kahar nam ni tunglungam gangda gangte ge chungreng api loge gangda ge doter loge hoge chinya donia ge doter loge bulam dokum muterin. Hogube kaname chapter 13 verse 26 so goin beli pane ho alu ho nul e nia niga ku e ator koi bu hoge hungto hingpu ge legabe hapam loge ipuk namam nul kapa terin. Alu lugulo Ename ngul ge Jisu Kristo e ngul ge nia niga ku e jaktang jak be hakar teri. Hogo be Jisu Kristo atu ge hakar namam ngulam bingpapan. He mabdi ngul ge so ge tugung pui lo ge kaname, hedilo haterin, hogoin haterin, hogo alu ho haterin, hogo tarik lo haterin, hogo somoy ho, hogo ganta lo haterin, he chingbu aku kam doman hala. Hegin hegoin ba haterin ham kam chingnya bo hogu kam doma, hiye kam doma. Jisu Kristo bingname agum tang ata kam chingram. Ngo kam chingmapa, he mabdi chingbu e, Abu Isor takpa. Hedilo ngul ge Jisu Kristo luku de hakar terin. Hogo be ngul ge sulu alu ge tugung pui lo ge, hinggap sesi keje katu. Manggap sesi, hogoin be. Ngul ge Jisu Kristo hak, mi ge atu leindup hakar madeso. Ngul hogoin be doterin, hogoin be dolo kam alepa. Atuk cho porinam bingname, nul ale jabe jaktang jabe derek jabe donia tu. Nul ge atu ge amingam, so ge sanggu lamta ge kitab lo domu dugu be, limu dugu be nu kam dotu. Nga ge atu ge amingam Book of Life lo do dugu be nu atu manglai la dotu derek jabe. Hogo be keje katu. Ngul Jisu Kristo bingname hakar ma deso. Ngul ge Jisu Kristo hama deso. Ngul le hinggap jingjing jabet ngul dau dia chutus. Kapgap jingjing lai dotus. Tegap jingjing lai dotus. Hala ngulam bing padu. Hogo be ngul ge amingam kam. Ngul ge sanggu ge kitab lo do dugu be ngul manglai la prarthana lo ge kaya niatus. Ngul ge Jisu Kristo. Alu lugu lo ngul ge Christmas ge niot hama deso ngul ge Advent niot haterin. Ho hama deso aliang niang kiam ngule bingtam du. Ai, tegap jingjing tu. Kagap jingjing tu. Hogo be hatu ale jabe sulu alu ge Mark alu lugu lo Jisu Kristo ngul gu be hakar terin, ngulam angge dugu be hakar terin, ngul ge nerwa sangbam narak mudugu be hakar terin, ngul ge au lapang hati yang cha mudugu be haterin, chage mudugu be haterin. Ngulam derek jabe doma lo kam ngulam chage niu. Ngulam jaktang jabe doma lo kam, mangjang jabe doma lo kam. Kagap jingjing lail, tegap jingjing lail mege atu ge tugung puisam ngul donia tuju. Hogo be hatu ngage Kristo amine ngage mangjang buni atange. Ngul mangjang buni Christian elo nikam Christian jak be ngul donia tuju. Jisu Kristo ge ku hisab be ngul donia tuju. Ngul Christian hename Jisu Kristo ni mangjang lail donia bu e Christian edo. Ngul mangjang jak be donia tuju hoge ngulam kam Jisu Kristo alu lugulo halo kam ngulam kam derek jabe katerin hela, ngule derek jabe naterin hela, ngule derek buni, ngulge au gumtang ain be ngul bang pange ngulam domu dugu be Jisu ge ania, Jisu ge atarsam ngul bang pange kunia tuju. Hoge lukude nul manung legabe Jisu Kristo ge sersola ania alu lokiam dobanika. Paya lincho.